I odmówmy Pani koronkę do Bożego miłosierdzia. Prośmy o miłosierdzie dla całego świata, szczególnie o nawrócenie sowieckiej Rosji, o pokój na Ukrainie, o pokój w naszych domach, w naszych sercach. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie, tak w ziemi. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Wierzę w Boga Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, i Jezusa Chrystusa, Syna Jego jedynego, Pana naszego Jezusa Chrystusa, który z Ducha Świętego narodził się, umęczał pod Pąckim Piłatem. Stamtąd przyjdzie sądzić żywych i umarłych. Wierzę w Ducha Świętego, Ojcze przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna swego, Pana naszego Jezusa Chrystusa, dla Jego bolesnej męki, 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 dla Jego bolesnej męki. Ojcze przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna swego, Pana naszego Jezusa Chrystusa, dla Jego bolesnej męki, miłosierdzie dla nas i świata całego, dla Jego bolesnej męki, miłosierdzie dla nas i świata całego, dla Jego bolesnej męki,